Ba kaba, Da? Sobok dia sakali, ya. Punya tanah. Iya, saya macik gini ni. Sobok dia sakali. Yang punya. Iyo. Iya, saya ni. Nyo ndak tahu doh, nyo ndak ngarati baso apo doh, baso awak. Tu. Nyo pakai baso Arab. Oh. Fulus. Fulus sana, fulus. Fulus. Oh, lai doh, pitih. Lai. Ka manga, eh? Ka manga? Nyo ka mambali tu ah, tanah tu ah. Oh. Kucing karak, gai. Saya yang punya tu. Oh, yang punya. Saya yang punya. Ndak ngarati nyo doh. Dia yang punya. Eh, lu punya tanah. Eh, iyo. Oh, mau beli. Oh, beli. Baik tong ya. Ah, ndak rancak barituang siko deh. Ndak rancak awak, hah?